Students, today our topic is extension and contraction in supply or movement along the same supply curve for class 12th. As we know, there are different determinants of supply, but the extension और increase in supply, ये extension जो होता है इसमें सिर्फ वन डिटरमिनेंट दैट इज प्राइस चेंज होता है। प्राइस बढ़ने से अगर सप्लाई बढ़ जाती है तो उसको एक्सटेंशन ऑफ सप्लाई कहते हैं। व्हेन द क्वांटिटी सप्लाइड इंक्रीज विद द or rise in price, it is called extension in supply. In this case, we move upwards along the same supply curve. For example, यहाँ पे एक एग्जांपल दी हुई है, A और B है दो कंडीशन, प्राइस है ₹10, प्राइस इन rupees 10 and 12. If price is ₹10, supply is 100 units, price is 12, supply is 150. तो अब हमने इसको एक सप्लाई के रूप में दिखाया है। तो जब प्राइस P है तो सप्लाई A पॉइंट पे है। जब प्राइस बढ़ गया P1 तक, इंक्रीज हो गया, तो सप्लाई जो है वो इंक्रीज हो गई B तक, पॉइंट B तक। इस तरह हम A से B ऊपर की तरफ अपवर्ड मूवमेंट की है हमने सप्लाई ऑन द सेम सप्लाई करो। दिस इज कॉल्ड एक्सटेंशन इन सप्लाई। एक्सटेंशन इन सप्लाई ड्यू टू इंक्रीज इन प्राइस। अदर डिटरमिनेंट्स रिमेन कांस्टेंट। अदर डिटरमिनेंट के साथ हमने कोई बात नहीं की है, सिर्फ सब प्राइस इंक्रीज हो गया और बाकी डिटरमिनेंट्स कांस्टेंट रह गए। तो जब सप्लाई इंक्रीज होगी फ्रॉम A to B, this is called extension in supply. Here we move from A to B on the same supply. एक ही सप्लाई के रूप में हम A से B तक चलेंगे। This is called extension in supply. Now second is contraction in supply. What is contraction in supply? Contraction in supply is decrease in supply in price, decrease when quantity supplied decrease with the decrease in price of the commodity. It is known as contraction in supply. The contraction in supply, in this case we move downwards on the same supply curve. In the extension supply we move upwards in the same supply curve, but in the contraction in supply we move downwards on the same supply curve from A to C. From A to C. Here we have explained it with the help of a diagram and a table, that when price decrease from ₹10 to ₹8, the quantity supplied decrease from 100 units to 80 units. That is, SS is a supply curve, and when price is P, OP, when price is OP, we are supplying A units, OQ units of commodity. When price falls to C, ₹8, then the supply falls to Q to Q2, and the supply point is C. And on the demand curve, same supply, the supply decrease from point A to point C. Here it is a downward movement. In the extension of supply, it's an upward movement, whereas in the contraction and supply, there is a downward movement. This is how we explain in extension and contraction of supply. The reason behind the extension and contraction of supply is increase in the price and decrease in the price, but all other determinants remain constant. That's all.